marende ma hita sian Buku Ende nomor 125, taendehon ayat 1 dohot ayat 2. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Endehon hamu ma Debata, puji hamu ma goarna, palentes hamu ma dalan di Ibana na marhureta di halongangan. Jahowa do goarna, jala marhaholongan ma hamu di jolona. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, ajarhon ma tu hami aturanmu, unang tadingkon hami. Patonggor ma matanami, asa tanda hami hatuaonnami na sian Ho i. Pargogoi hami marhitehite hatam. Padao ma sian hami nasa poda na lima i. Sai tangihon ma hami di angka dalan, asa tanda hami Ho hangoluannami, manang mangolu manang mate pe hami, marhitehite Tuhannami Jesus Kristus Anakmi. Amen. Tatangihon ma patik ni Debata, i ma patik palimahon sahat ro di patik pasapuluhon. Patik palimahon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na papituhon, unang ho mangalangkup, patik paualuhon, unang ho manangkok, patik pasiahon, unang ho olo manghatindanghon hata na sabutu maralohon dongan jolma. Patik pasampuluhon, ndang jadi haleangan ni roham bagasan ni donganmu, ndang jadi haleangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang podana, manang dia pe bagasan ni donganmu. I do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita tu adopan ni Debata, hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami pargogo na so hatudosan, parasi roha mida hami na dangol on. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami na godang i. Di bagasan na jahat do hami tubu, jala ndang adong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manimbing sian angka dalanmu. Mansai godang do pangalaosionnami di patikmu. Alai ingot ma hami ale Tuhan, ala tung denggan di basam dohot asi ni roham. Sai unang paingotingot angka dosa ni haposoonnami dohot pangalaosionnami. Sai ingot ma hami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Jesus, marpamuati ma roham di dosanami na godang i. Amen. Bagabaga ni Debata, taringot tu hasesaan ni dosa. Humongkop hita, gabe dosa do Ibana na so tumanda dosa dibahen Debata. Asa gabe hatigoran ni Debata hita marhitehite Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. ni Debata turpuk di ari Minggu on, tarsurat di buku Lukas bindu 3, mamungka sian ayat 7 sahat ro di 17. Tajaha ma marhite na marresponsorium. Asa didok ma tu na torop na ro padigihon dirina tu Ibana: Hamu anak ni ulok, ise do na mangajari hamu pasidingkon rimas na ro sogot? Ai nunga pola ampe tangke tu dalan ni angka hau. On pe, sitabaon do nasa hau na so marparbuehon na denggan, jala sidaburoton do tu api. Jadi dialusi ma nasida, na marhua baju dilehon ma tu na so adong bajuna, jala na umpeop sipanganon songon i ma dibaen. Gabe didok ma tu nasida: Unang ma buat hamu lobi sian na niaturhon tu hamu. Managamnagam do bangso i, dirimpu be di bagasan rohana taringot tu si Johannes, ate beha Kristus i ibana. Di tanganna do pupuran, paiasonna ma pantegeanna, papunguonna do emena tu sokona, alai tutungonna do hurangkam i tu api na so ra mintor. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sisada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sian Tondi Parbadia, andorang so muruk. I do Tuhanta, na tumaon na bete di panguhuman ni si Pilatus, na manetar pajak di ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru di tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Warta Jemaat Minggu Advent ketiga, Minggu 12 Desember 2021. Kami akan membacakan beberapa poin dari warta jemaat kita. 1 Romawi, pelayanan, 01, Sakramen Baptisan Kudus. Pada hari Minggu, 19 Desember 2021, pukul 11 WIB, gereja kita akan melaksanakan pelayanan Sakramen Baptisan Kudus. Diberitahukan kepada orang tua yang akan menyerahkan anaknya untuk dibaptis supaya menghadiri bimbingan kepada orang tua pada hari Jumat, 17 Desember 2021, pukul 14 WIB, bertempat di gereja, dengan membawa fotokopi akte pernikahan manang fotoripen. 2 Romawi, persekutuan, koinonia. 01, jadwal pelaksanaan ibadah Minggu. Minggu 19 Desember 2021, gereja kita melaksanakan empat kali ibadah. Adapun jadwal pelaksanaan ibadah Minggu tertera dalam warta jemaat kita masing-masing. Dimohon kepada seluruh warga jemaat untuk memperhatikan jadwal pelaksanaan ibadah Minggu. 2, rapat huria penetapan program dan anggaran 2021. Hari ini, Minggu 12 Desember 2021, setelah ibadah Minggu pukul 11 WIB, gereja kita akan melaksanakan rapat huria, yaitu penetapan program dan anggaran tahun 2022 bertempat di GSM lantai 2. Peserta rapat adalah parhalado, utusan OIT dua orang, ketua dan sekretaris seksi, serta panitia pembangunan. 03, perayaan Natal Remaja dan Naposo Bulung. Pada hari Sabtu, 18 Desember 2021, pukul 17 WIB, remaja dan Naposo Bulung akan melaksanakan perayaan Natal. Diberitahukan kepada seluruh remaja dan Naposo Bulung supaya menghadiri perayaan Natal ini. 3 Romawi, pelayanan kasih, diakonia. 01, jemaat meninggal. Pada hari Selasa, 7 Desember 2021, telah meninggal dunia Bapak Sintua Mandasan Sitohang, tutup usia 72 tahun, meninggalkan Ibu Martua Parlinggoman boru Pasaribu beserta dengan anak dan keluarga dari Betlehem. Acara pemakaman telah dilaksanakan pada hari Kamis, 9 Desember 2021. Kita berdoa semoga keluarga cepat terhibur. 4 Romawi, berita pembangunan. 01, pencarian dana pembangunan. Terpujilah nama Tuhan, proses pembangunan halaman gereja lantai 2 dan tangga masuk utama gedung gereja seluas 616 meter sedang berlangsung. Sehubungan dengan itu, dimohon kepada seluruh warga jemaat untuk dapat mengangsur atau melunasi dana pembangunan untuk digunakan dalam proses pembangunan. Mengingat dana yang dibutuhkan dalam pembangunan ini tidak sedikit, maka kepada seluruh warga jemaat, mari kita wujudkan partisipasi kebersamaan kita, bahu-membahu memenuhi dana pembangunan ini demi pujian dan kemuliaan Tuhan. Laporan keuangan pembangunan 4 Desember sampai dengan 10 Desember 2021. A, saldo minggu lalu 712.108.555 rupiah. B, penerimaan. Satu, sumbangan pembangunan halaman gereja dan tangga utama sebesar 71.750.000 rupiah, terdiri dari, satu, F. Simbolon boru Hutahaean, Kanaan, 1 juta rupiah. Dua, J.M. Sirait boru Samosir, Bethesda, 1 juta rupiah. Tiga, J. Sinurat boru Simarmata, Hermon, 1.500.000 rupiah. Empat, F. Pakpahan boru Sijabat, Hermon, 500.000 rupiah. Lima, Sintua T. Sirait boru Hutajulu, Betania, 1 juta rupiah. Enam, S. Simbolon boru Banjarnahor, Nasaret, 25 juta rupiah. Tujuh, P. Manurung boru Simanjuntak, Bethesda, 1.250.000 rupiah. Delapan, Yogi Nadakdak Naposo, Nasaret, 7.500.000 rupiah. Sembilan, Tua K. Simarmata boru Sitohang, Betlehem, 500.000 rupiah. 10, T. Panggabean boru Sinaga, Hermon, 5 juta rupiah. 11, E. Silaban boru Sijabat, Nasaret, 25 juta rupiah. 12, Tua E. Simanungkalit boru Simbolon, Jetu, 2.500.000 rupiah. 02, lain-lain, bunga bank November, 884.618 rupiah. C, pengeluaran pajak bank November, 176.923 rupiah. Saldo minggu ini, 784.566.250 rupiah. Demikian warta jemaat untuk minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. hita saluhutna. Barita na uli di Minggu Advent na patoluhon sadari on, i ma na tarsurat di Panurirang Sipaya, di bindu 3, mamungka ma i sian ayat 14 sahat ro di ayat 20. Songon on ma didok disi. Marriaria ma ho ale boru Sion, marolopolop ma ho ale Israel. Marlas ni roha ma ho, jala marolopolop sian nasa roham, ale boru Jerusalem. Nunga dipunsat Jahowa uhumna tu ho, nunga disiaphon pusok. Ai Jahowa, raja ni Israel do di tongatongami. Ndang be huidaonmu hinamago. Di ari na sasada i, dohonon ni halak ma tu Jerusalem: Unang ho mabiar, ale Sion, unang paleng tanganmu. Ai Jahowa Debatam do di tongatongami i, ulubalang silehon tua do Ibana. Marlas ni roha situtu Ibana mida ho. Hohom Ibana di bagasan hangoluan ni rohana. Marolopolop Ibana mardongan pujipujian mida ho. Halak na konduk roha, angka na holang sian murgami i, papunguhon do ho. Marharoroan sian ho do nasida, angka na nihundulhon ni harorahon na sai laho. Ida ma, marlulu ma ahu di tingki na sasada i, dompak sude angka na mangaluma ho. Pamanganhononmu ma halak na mengkat, jala papunguhonmu halak na pinabali, jala bahenonmu nasida gabe pujipujian. Jala marbarita di saluhut tano haurahan nasida na sai laho. Di tingki na sasada i, togihononku ma hamu mulak tu tanomu, laos papunguhonku ma hamu disi. Ai bahenonku ma hamu marbarita, jala gabe hamuliaon di tongatonga ni saluhut angka bangso di tano on. Ia tung hupaula angka na tarbuang sian hamu tu jolo ni adopanmuna, ninna Jahowa. I ma sahatna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus Tuhanta i. Di ngolunta on, sai adong do hubungan pardomuan ni suasana hati, na jotjot digoari mood, dohot penampilan. I do sasintongna, molo taida rupani sipata adong hata matua, ndang sesuai tu umurna, sasintongna dipengaruhi ala ni suasana hati. Suasana hati, ala memang olo jotjot sai didok ni asa. Didok ni sitaonon. Manang didok ni parsorion ni parmuna. Tadok ma jo rupani, molo adong jolma na taida uli do rupana, alai sai mulhing rupani penampilanna, boi do ala ni faktor nangkin. Ala didok ni arsak ni roha, pikiranna, rohana, ngoluna. Di dobanna tadok nangkin, suasana hati mempengaruhi penampilan. Asa molo misalna berat, dokdok boban na boi tadok rupani di tongatonga ni ngolunta, Boi sitaonon, sipata holot rekenan batu. I do mambaen hita rupani jotjot gabe hurang penampilan sitaonon. Holan sada do ubatna, didok, boha ma asa gabe awet muda sangkut hita jolma. Marlas ni roha. Luar biasa do topik di minggunta sadari on, mandok marlas ni roha ma di tonga-tonganta Debata. Memang hanya itu obat yang sangat luar biasa. Asa mambahen sai sonang roha dohot pikiranta. Di jaman ni si Jesaya, uju i di tonga-tonga ni bangso i, memang jotjot do masa na tagoari nangkin. Alani suasana hati, angka panguasa di hatiha i, angka raja pe, bahkan satonga-tonga ni angka malim, na memang terpengaruh di tonga-tonga ni bagas toru uju i dohot ngolu ni bangso i. Tardapot nasida mangulahon na jat. Tardapot nasida marpangkuling na jongkil. Tardapot nasida marangkup dibahen Debata. Tardapot nasida rupani, istilah nuaeng, hera gabe denggan nasida rupani, takut pola jo Debata Jahowa i gabe disomba nasida. Alai gabe dohot nang angka debata-debata seniman. On do na jujur na digoarna rupani, saya sering mengatakan ini, ini yang dinamakan dengan kompromistis iman. Menduakan Tuhan di dalam hatinya. Dari satu sisi dia percaya akan Yahweh, tetapi dari sisi yang lain dengan waktu yang sama dia percaya kepada Tuhan Yahweh. I ma na diida si Jesaya di tonga-tonga ni ngolu ni bangso i. Ujungna angka penguasa pe gabe digombarhon ma rupani songon partogi induk ni bangso i hira badia na mangaramon. Manggosak-gosak ngolu ni angka na dapot. Manggosak-gosak ngolu ni angka na mengket. Manggosak-gosak ngolu ni angka na so mardiha-diha. Menginjak-injak orang-orang lemah, orang-orang kecil, orang-orang yang termarginal. Coba hita bayangkon jo angka amang, angka inang, anggota ni na sisongon i di tonga-tonga ni bangsonta, nang tonga-tonga ni dia hita rupani maringan. Ala di tonga-tonga ni situasi na sisongon i, ala diida Debata do i, dibereng Debata do i, ndang dimasuk Debata ngolu ni bangsona, ia di bagasan hata sitaonon i, ia di bagasan angka na diboban Debata yang begitu besar. I do rupani gabe dilehon bagabaga. Dilehon bagabaga taringot tu hatuaon sungkun. Las i do jou-jou ni minggunta sadari on rupani didok, marlas ni roha ma, ai di tonga-tonganta do Debata. Boasa dijouhon hita di angka na matuduhon on asa marlas ni roha? Boasa dijouhon ngolu ni bangso i uju i asa sai marolop nasida jala marlas ni roha? Tauji jo mangida di konteks budaya angka amang dohot angka inang nami di Tanah Batak. Ai molo nunga sun rupani ulaon, lumobi ma ulaon adat, ulaon uju. Boasa sai di uju i adong rupani sipatuhan pasahat hamu hata olop-olop i. Jala ndang musik i mandok olop, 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 olop. Mandok songon dia. Sipansan gok di bagasan jolo ni roha, gok di bagasan las ni roha, jala marhaujungan di bagasan hadameon. Asa i ma nang pandohan ni Debata marhite si Jesaya tu ngolu ni bangso i, umbahen na dijouhon marlas ni roha ma hamu marhite pandohan, marria ma ho ale boru Sion, marolop-olop ma ho ale boru Jerusalem. Marhite na songon dia ma i angka amang dohot angka inang nami, asa boi tutu marria-ria, marlas ni roha, marolop-olop sandok ngolunta, angka ngolu ni bangso i. Coba saonari. Adong tolu na tabereng sian turpuk on. Umbahen na didok Maria ia marolopolop marlas ni roha. Na parjolo, las on do na tinogihon ni angka na patuduhon. Marolopolop marlas ni roha, ala di tongatonganta do Debata pargogo na so hatudosan i. Molo didok di tongatonganta do Debata, berarti ndang hea dao Ibana sian ngolunta. Ndang hea dao Debata manang sian tongatonga ni ngolu ni parsoalan ni ngolu i. Manang songon dia pe parsoalan ni ngolu na niulusna, na niadopna. Molo hita rupani di tongatonga ni bangsonta Indonesia, manang di tongatonga ni portibi on, memang tongon dope hita nuaeng di tongatonga ni ngolu na denggan. Parungkilon na balga. Alani aha? Ala marhaujungan dope Covid-19. Mulak na baru rupani varian baru Delta. Nuaeng ro muse na varian baru Omicron. Na dia ma mandok pasahat Indonesia? Na dia ma mandok ndang sahat? Alai di negara tetangga, ndang sahat. Boi do hinorhon ni rupani gabe sai lam martamba-tamba angka sipingkiran. Sai lam martamba-tamba na mambahen gabe poncot roha. Sai mambahen ngolunta rupani gabe sai madabu di bagasan rasa pesimisme. Jala sai mambahen ngolunta rupani sipata gabe songon na mellek optimisme ni haporseaonta dohot pangkirimionta. Di tongatonga ni ngolu na sisongon i do tangkas do didok joujou angka na patuduhon on. Marlas ni roha ma hita, ai di tongatonganta do Debata. Di tongatonganta do Ibana mandongani hita laho mangadopi parungkilon, molo pe songon parungkilon di tongatonga ni ngolunta. Ai siumbalan ni Debata do didok Ibana, sinuhut tua do Ibana, sipalua do Ibana. Uju taadopi na mandongani ngolunta rupani. Nda Ibana do na satia didok di bagasan turpuk on mangkaholongi ngolu ni bangso i dohot mangkaholongi nang ngolunta pe na. Nda gabe marlas ni roha manggohi Debata mida ngolu ni bangso i, ala tung dibereng ma songon dia rupani hamubaon ni roha nasida. Memang Tuhan na marhamubaon tung so hea do dihasombuhon Debata hita. Alai tung dihaholongi do hita. Tung dihaholongi do hita. I ma na parjolo joujou ni angka na patuduhon on. Na paduahon, ndang holan na di tongatonganta Debata, ala memang manongtong do asi ni rohana. Manongtong do hasintongan ni Debata nang di ngolunta. Songon asi ni rohana di tongatonga ni ngolu ni bangso i. Ndang gabe diuncak Debata tongtongna. Ndang gabe dibagabagahon rupani hatuaon las ni roha di tongatonga ni ngolu ni bangso i. Ndang disiaphon do nang musuna. Pola didok gabe dipapungu-pungu sian mulak na sanga tartaban, na sanga tarbuang, manang na tu Mesir pe, manang na tu Babel pe, manang na tu Assur pe. Alai dipapungu-pungu Debata muse marhite asi ni rohana. Alani aha? Ala memang umbalga do asi ni roha ni Debata sian ngoluna. Umbalga do asi ni roha ni Debata nang sian rimasna. Na patoluhon, molo dijou ampe na patoluhon hita asa marlas ni roha, ala memang donganta do Debata. On do na sai jotjot digoari rupani bahwa memang Debata na so di tongatonganta i ma Immanuel. Ala memang naung marsaor Debata marhite Jesus di tongatonga ni ngolunta, on ma bukti solidaritas ni Debata mida hita jolma. Debata gabe donganta, i ma patoluhon jaminan pos ni roha nang di tongatonga ni ngolunta. Sai didok do, molo didok Debata i Immanuel di bagasan Jesus, sebenarnya Dia datang untuk menolong kita, Dia datang untuk merawat kita. Dia tidak pernah lalai akan janjinya. Debata. I do imamna. I do imam i. Na saor ibana tu hita jolma. Dang hea tonga-tonga ni bangso Israel pe ibana saor. Alai dohot di tonga-tonga ni saluhutna. Dohot di tonga-tonga ni sude angka na masa adopi. Dohot di tonga-tonga ni sude aktivitas parngoluonta pe. Disi do ibana. Laho mambahen na songon dia? Bahwa Debata i imam, bahwa na songon dia? Nunga tung tangkas dihilala Debata nasa rumang ni pangkilalanta. Dia merasakan segala kelemahan dan derita kita. I ma luar biasa ni, jujur didok, marlas ni roha ma. Ala di tonga-tonganta Debata. Molo hata ni Tuhanta mandok, molo Debata donganta, ise be alota? Na paopathon, jouhon, apa na patoluhon on tu hita, bahwa guru ni Tuhanta do saluhutna. Guru ni Tuhanta do saluhutna. Debata do na marhuaso na boi pauba nasa partingkian. Ai ndang adong na so tarpatupa Debata. Molo tabaen tu tonga-tonga ni hurianta, hurianta on, na sedang membangun ma i. Ise na boi sahat marpundung di tonga-tonga ni suasana Covid, sahat sonari na boi 9,3 M tarpabunga. Ise be sian on? Asing di sambutanta songon ruas, songon anak ni Debata hita, memang betul-betul tung guru ni Tuhanta saluhutna. Alani i, disi ma na tabereng keperkasaan Tuhan, keluarbiasaan daripada anugerah-Nya, dohot di nasa sandok nasa panggabeanna di tonga-tonga ni ngolunta. Ndang tarunduk hita noni, ndang habogasan hita nasa bogas ni Debata, alai rohanta i ma na serius. Mangolophon dohot manghamauliatehon sude nasa holong ni roha ni Debata. Guru ni Tuhanta do saluhutna. Na gale i, boi do gabe margogo, boi. Na pogos i, boi do gabe mamora, boi. Na lea i, boi do gabe marsangap, boi. Na marsahit i, boi do gabe marhahipason, marhahipason. Bahkan di luar ni i, na mate i pe, boi do dipamalum Debata, boi. Ala memang Ibana do dalan, Ibana do hangoluan, ro di saleleng-lelengna. Alai saleleng i pe, boi do dipatupa Debata. Alani i do angka amang dohot angka ina nami, umbahen na gabe sai torus hita rupani laho mamilang-milangi sandok nasa pardalanan ni ngolunta. Ai molo tabilang-bilangi misalna, dia ma angka na mambahen hita marsak, dia ma na mambahen hita martongkiang, dia ma na mambahen hita gabe mandele, dia ma na mambahen hita rupani gabe songon na moru semangat dohot semangat. Unang ma tusi rohanta. Unang ma tusi pikiranta. Alai tapangke ma sude angka na masa. Molo hita adopi misalna di tonga-tonga ni ngolunta, patoguhon haporseaonta, paposhon pangkirimon ni ngolunta, jala mangadopi ngolunta gabe halak na optimis. Songon molo di bangso i uju i, bahkan didok ingkon gabe marbarita nasida, ingkon gabe barita nasida, pos do i. Songon na tu si Abraham, hupasupasu, asa gabe pasupasu. Aku memberkati kamu supaya kamu juga menjadi berkat. Alani i angka amang dohot angka ina nami, tahalashon ma bangga ni holong dohot pambahenan ni Debata i di tonga-tonga ni ngolunta. Ai tuk do Ibana palas rohanta, mambahen sai mariaria di tonga-tonga ni ngolunta ganup ari. Amen. Marlas ni roha ma hami tutu jala mariaia mangolop-olop. Ala sai dilehon Ho tutu hangoluan nami, las ni roha di hami. Ala songon i tonga-tonganami do Ho ale Debata Amanta Jesus. Naung saor Ho do Immanuel, na ro di tonga-tonga ni ganup partingkian, di dia pe hami marida, di dia pe hami mangula, di dia pe hami maraktivitas, nunga disi Ho. Alani i Tuhan, ingkon sai mardalan ma hami rap dohot dalan, ingkon masa lomo ni roham ma na ingkon logos jumpang di tonga-tonga ni parangan parhataion naung na bahenon nami di siap ari. Ai diuluni Ho do Tuhan saluhut angka na masa di ngolunami. Ho torus do Tuhan, sai marnamanama, paboa memang Ho do Tuhan nami na sai mandungdung sandok nasa angka na denggan di tonga-tonga ni ngolunami nang di tonga-tonga ni huriam be. Antong mauliate ma di Ho Tuhan. Tongtong ma pasu-pasu hami. Tongtong ma sai Ho manguntau hangoluan nami. Ala Ho do mual di sandok hangoluan nami siap ari. Lehon apul-apul di angka ruas ni huriam na marsitaonon. Ala ni parsirangan ni hamatean i. Asi roham. Sai Tondim ma, Tondi pangapuli i, mangapuli roha dohot pingkiran nasida di angka ruas ni huriam. Na marlas ni roha, na marulang tahun sandok on i pe, paloas nasida. Sai rade mangilangi ari-ari ni ngolu na nidokhon i, asa mandapothon roha na disi. Topot angka inanami na mangaru, angka amanami na mangaru, angka na so marama so marina. Tongtong sai sarimaon nasida di sude angka na ringkot. Paloas tongtong dohot marlas ni roha, mariaria mangkamunduhon di na dibasa. Jongjong nang di tonga-tonga ni ngolunami, lumobi rap ni huria na pinatupa ni huriam sadari on. Asa tongtong hami Tuhan, saroha, sapingkiran, laho mamutushon angka sirarudang nami, siulaon nami di taon 2022 na naeng. Antong marsahit ma hami Tuhan manongtong ro di sandiri ni ulaonta. Amin. Tapuji Tuhanta marhite ende nomor 754, laos tapasahat ma peleanta na marlaho. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa pudi las na umpelutus. Hupasahat hami ma sian na dilehon i tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe na khusus tu pasupasu ni jala roham. Asa huparhaseahon hami pelean, patimbulhon harajaon di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam tanda hami godang ni silehonlehonmu tu hami, asa lam tiur hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana di ho. Didompakkon Tuhan Debata